א גוט מארגן ערב פסח תשפ ו, שמיני, יום רביעי פרשת שמיני. וויבאלד ס'איז ערב פסח און ס'איז דא אזויפיל זאכן וואס מ'דארף נאך טון, מ'דארף נאך, וואס דארף מען טון? שלאגן כפרות? ווי האלט מען עס? ניין, וואס טוט מען היינט? מ'באקט ערב פסח מצות, און מ'פארברענט דעם חמץ, אויסבלאזן די נאז ווייל עס ווערט שווארץ פון אלע פארברענען, brush ן די ציינער, כשר'ן די פאלשע ציינער, און וואס נאך טוט מען? און לייגט זיך אראפ אביסל. לייגט זיך אביסל אראפ צו זיין אויסגערוהט ביים סדר, ס'איז נישטא קיין בעסערע זאך ווי צו זיין אויסגערוהט ביים סדר, און מ'זאל קענען פירן א שיינע סדר, און די עיקר ביים סדר איז, איז זכר ליציאת מצרים, זאלט עטס נישט זיין פרעה ביי די סדר, נישט שרייען אויף קיינעם, don't bring in any negative energy, אלע זאל זיין בחירותינו, יעדער זאל פילן חירות, נישט נאר דו וואס ליינסט זיך אן אויפן קישן, יעדער איינער, די ווייב און די קינדער, אפילו ס'איז נישט געווען הונדערט פראצענטיג עפעס אויסגעקומען עפעס, די מרור איז נישט אזוי שארף, נישט געפערליך, ס'מוז נישט זיין אזוי שארף, ס'איז נישט אזוי וויכטיג אז ס'זאל זיין אזוי, ס'איז ענדערשער עס זאל זיין זיס אין שטוב ווי ביטער די מרור. In other words, מאך נישט קיינעם פילן שלעכט, מאך א beautiful סדר, מאך גוטע memories, אז דיינע קינדער זאלן אייביג געדענקען אז סדר נאכט איז נישט געווען קיין scary experience, פונקט פארקערט, סדר נאכט דארף צו זיין די experience וואס מען זאל זיך בענקען א גאנצע צייט. איך בין פאר יארן לאנג געגאנגען צו programs אויף פסח, שיינע beautiful programs מיט luxurious locations און destinations, און ס'איז אויסגעקומען פאר יאר איך בין געווען אינדערהיים פסח וואס די נאכט, און מיינע קינדער האבן מיך געבעטן פאר פארקוימען וואס? לשנה הבאה נעקסטעס יאר אויב נישט אין ירושלים נאכאמאל אינדערהיים סדר. און נישט אלע, נישט אלע, נישט אלע האבן מיך געבעטן, איינער יא. אבער די סדר נאכט אינדערהיים האט עפעס א מורא'דיגע חן אמת שיין, ס'איז א מורא'דיגע געשמאק. שוין בין הזמנים שי איז מיט אונז דא געהעריג, און שי איז יעצט די לעצטע יום טוב פאר זיין בר מצוה, אין צוויי וואכן ארום, י א אייר גייט זיין א גרויסארטיגע בר מצוה, פאר די אלע וואס זענען וואס שפירן זיך נאנט קענען זענען זיין invited, און ער נעמט אן quick pay, bitcoin, אה שוין. על כל פנים נעכטן נאכט האב איך נאך געהאט א שבע ברכות, קענסט זיך פארשטעלן? און די שבע ברכות בין איך אריינגעקומען דארטן, איך בין געווען exhausted ווייל איך האב נעכטן געגעבן צוויי שיעורים, און ווייל איך האב געוואלט ווי מ'זאגט נאכיאגן אז מ'זאל קענען געבן א שיעור נאך פסח, איך גיי דאך גלייך אריין נאך פסח, און איך בין געווען exhausted ווייל די בחורים האבן נישט אלע געקענט קומען, יעדער busy מיט יעדע זאך, און איך טראכט צו מיך וואס טו איך עס פאר? איך האב נישט קיין כח, וואס האב איך מיך אריינגעלייגט אין? כאפט אזעלכע קליינע יצר הרע'לעך אין מיר. נאך א שיעור, נאך א שיעור, גאנץ געזיצן די גאנצן טאג אין ישיבה, נישט געקענט העלפן געהעריג אינדערהיים, okay דאס איז נישט געווען אזוי שלעכט, but איך האב געפילט אזוי ווי, וואס גייט דא פאר, it's not, it's not, what are we doing here, you're not doing it for the money, דאס איז זיכער נישט, so וואס וואס גייט וואס גייט דא פאר, איך בין געווען אזוי ממש, ווי מ'זאגט, איך קען נישט זאגן ווארט מייאש, ווייל איך האב עס נאך אלץ געוואלט טון, אבער ס'איז מיר אוועקגעגאנגען די גאנצע excitement און די גאנצע, יא, ווייסט, ערב פסח blues. כ'קום אריין צו די שבע ברכות, אזוי ווי כ'זעץ מיך אראפ, די זיידע דארטן, וואס איז שוין קיין עין הרע א איד אין די, כ'ווייס נישט ווי אלט ער איז, but ער איז שוין אן עלטער זיידע, קומט צו מיר זאגט ער, זאלסט וויסן דיינע שיעורים זענען זייער געשמאק צו הערן, זייער געשמאק צו הערן, איך הער צו, יא יא, איך שטעל מיך באלד אויפן באס, איך פאר אויפן באס, איך הער עס צו, זייער שיין. שוין, און אזוי רעדנדיג קומט צו זיין אייניקל, זיין זיין אייניקל, א א בחור'ל, שוין זעכצן זיבעצן יאר, שי, איך הער דיין שיעורים זייער פיין, זייער. ס'גייט נישט אפ קיין פאר מינוט, און די אנדערע זייט'ס איידעם קומט אריבער, כ'האב מורא געהערט, בקיצור פון די קבוצה פון פופציג אידן זענען געזיצן דארט, איז געווען שוין פופצן צו צוואנציג מענטשן וואס האבן אויסגעהערט די שיעור, און ס'האט מיך געהאט, איך האב מיך געגעבן אזא כאפ אזוי ווי, wow דא איז דא, מיין זיידע איז געווען א מלמד פאר זעכציג יאר, און האט זוכה געווען אז זיידעס, קינדער און אייניקלעך זענען געלערנט ביי אים. און איך בין נישט קיין מלמד פאר זעכציג יאר, איך בין א מלמד פאר זעקס חדשים כמעט, און איך האב א זכיה אז זיידעס, קינדער און אייניקלעך זיצן און הערן אויס דעם שיעור. ס'האט מיך געגעבן א מורא'דיגע אזא wake up אביסל. און נאכדעם איז צוגעקומען out of the blue, די שוואגער פון בעל שמחה קומט צו צו מיך און ער זאגט מיך, יואלי איך וויל זאלסט וויסן אז די שיעורים וויבאלד ס'איז consistent עס קען אמאל מאכן אז זאלסט פילן אזוי צוקלאפט, שטארק דיך אבער, ווייל זאלסט וויסן דו האסט נישט קיין אהנונג וואס דו טוסט מיט דעם, דו האסט נישט קיין אהנונג, איך ווייס אויך נישט, אבער דו האסט זיכער נישט קיין אהנונג, ווייל דו ווייסט נישט, יעדע number וואס קוקט אויף דעם. האט א אנדערע story צו פארציילן, ווען זיי קענען דיך פארציילן, וואלט איך דיך געזאגט, קיינער גייט נישט און spend ט יעצט א שעה אין טאג סתם צו הערן יעצט אין די וועלט אריין וואס זיי האבן נישט וואס צו טון, יעדער איינער האט עפעס א אנדערע מין connection, און זאלסט וויסן אז ס'איז א מורא'דיגע זכות. און ס'האט מיך געגעבן א וועק אויף, און כ'זאג you know what, ערב פסח I don't care, ערב פסח מ'דארף געבן א שיעור אין פסח, עס געבט מיר אין פסח, I don't care, איך גיי אריין fully fully fully, but אויפהאלטן די עולם וויל איך נישט, so איז די וואס הערט עס יעצט צו ווייל זיי ווילן איינשלאפן, האף איך אז זיי שלאפן שוין יעצט, און זיי זאלן קענען משלים זיין נאך פסח. די וואס זענען שלאפן נאכנישט איין, הערט צו, און אויב מ'וועט אנהייבן משניות, guarantee איך ענק עטס וועט איינשלאפן, ס'איז אביסל די משניות איז אביסל אזוי monotonic, but משלי הערטס, איך מיין די די נביא איז זייער שיין continuing די מעשה, די זוהר הקדוש איז אייביג beautiful, אלעס איז זייער שיין, נאר איך איך האב ליב די די וואס איז נישט וואס איז נישט געוואוינט צו צו הערן. שוין, so לאמיר אריינגיין גלייך אין דעם, און היינטיגע שיעור איז נישט גע sponsor ט ביי קיינעם, ס'איז גע sponsor ט ביי יעדן איינעם פון ענק וואס עטס הערט עס צו, און עטס ווילטס זיין א חלק אין דעם, all you gotta do איז, ווי עטס הערט צו, לאזטס איבער א comment און געטס מיך אביסל חיזוק, that's סתם ערב פסח, א like, א comment, א share, א like אויף status, א forward, whatever ס'איז, די וואס האבן נישט קיין כלים, אשריכם, די וואס האבן יא כלים, נוצט עס אויס די ריכטיגע וועג. okay, זאגט די הייליגע תורה, שמיני ליום רביעי, ויקרב את העולה, ער האט מקריב געווען דעם עולה, די קרבן עולה ויעשהו כמשפט, און ער האט עס געמאכט אזוי ווי די דין איז פון א עולת נדבה, וקרב ית עולתו ועבדה כדחזא, און יעצט האלט מען ביי שני, ויקרב את המנחה, און ער האט מקריב געווען דעם קרבן מנחה, וימלא כפו, ער האט אנגעפילט זיין האנט ממנה פון איר, וואס טייטש אראפגענומען א קומץ פון די מנחה, ויקטר, און עס מקטיר געווען על המזבח, אויפן מזבח, מלבד עולת הבוקר, אויסער די קרבן תמיד פון אינדערפרי, וואס האט שוין מקריב געווען די אלע פריערדיגע קרבנות. now, מ'רעדט וועגן קרבנות דא, ווען בית המקדש וואלט געשטאנען יעצט, וואלט יעדער געשטאנען אין די line ארויפצוגיין אין בית המקדש צו ברענגען דעם קרבן פסח, און נאכדעם וואלט מען אהיים געגאנגען און ארויפגעלייגט אויף אזא שפיד, אויף אזא שפיז, און עס געלאזט בראטן, און די smoke וואס עס פלעגט ארויפקומען פון אלע barbecues פון פון ירושלים, עטס קענטס זיך פארשטעלן, אפילו מוצאי שבת נחמו ווען מ'מאכט א barbecue, די גאנצע country שמעקט, שטעלט זיך פאר, גאנץ ירושלים, טויזענטער טויזענטער צענדליגער טויזענטער קרבנות ווערן גע'שחט'ן, די barbecue, די געשמעקאכטס וואס גייט פאר, מען מוז אלעס אויפעסן ווי שיין און ווי הערליך דאס איז, okay. וקרב ית מנחתו ומלא ידו ממנה, ועשאו על המזבח און צוריק אויפן מזבח, בר בעלות מצב, בר מעלות צפרא, חוץ פון די עולות פון די פרי. זאגט די פסוק ווייטער וישחט את השור, און ער האט גע'שחט'ן דעם שור. די אקס ואת האיל און ווידער זבח השלמים זענען די שעכטן פון דעם קרבן שלמים אשר לעם וואס געהערן פארן פאלק וימצאו מען האט דערלאנגט בני אהרן און בני אהרן את הדם די בלוט אליו צו אים ויזרקהו און זיי האבן געשפריצט על המזבח אויפן מזבח סביב ארום און ארום וואס מיינט ארום און ארום שייע? ביי די corners exactly זיי זענען געגאנגען איין corner דא און ס'איז געגאנגען שופ שופ ביי די צוויי זייטן און איינס פון יענע זייט שופ שופ ס'איז אויסגעקומען אז ס'איז געווען אלע פיר זייטן זענען געווארן געשפריצט. והנחית ית תורה וית דכרא לננחת לקדשיה דלעמו, ואמתי' בני אהרן ית דמא ליה וזרקא המלבח זכות חול, ואת החלבים מן השור, און די פעטנס פונעם אקס, ואת מן האיל פונעם ווידער האליו, וואס איז די וויידל, והמכסה, און די חלב וואס באדעקט די אינעווייניגסטע, והכליות, און די נירן, והיותרת, און די רויטע פלייש הכבד, מיט א שטיקל לעבער. ית תרביה מן תורה מן דכרא עליתא וכפי גבו וכליותא וחצר כבדא. וישימו את החלבים על החזות, און זיי האבן געלייגט די פעטנס אויף די חזות די בריסטן, ויקטר און מקטיר געווען החלבים די פעטנס על המזבח אויפן מזבח, ושבו ית תרביה חדתא ואסק תרביה למדבחא, ואת החזות און די בריסטן והשוק הימין און די רעכטע שוק איינער פארן טאן אויפגעהויבן תנופה אן אויפהייבונג לפני ה' פארן אייבערשטן, כאשר ציוה משה אזוי ווי משה האט באפוילן, וית חדוות וית שוקא דימינא, ערום אהרן ערמה קדם ה' כמה דפקד משה. יעצט זאגט דער נביא ווייטער, אונז האבן געהערט די מעשה פון שוין ווי עזו האט אנגעכאפט דאס און עזו געהארגט געווארן, דוד האט עס גענומען, ער האט אנגעהויבן צו, ער האט געהערט אז ער האט עס געטראגן צו דעם צו די גיטי, און און דארטן איז געווען א א מורא'דיגע ברכה איז אריינגעקומען, די קינדער האבן געהאט נאך קינדער, קינדער און אייניקלעך, ס'איז געווען קדשים זכרים, ס'האט זיך געטון א גאנצע מזל, האט דוד געזאגט אזוי קען מען שוין ברענגען דאס ווייטער, איז ער געגאנגען און ער האט אנגעהויבן צו מאכן מיט א מורא'דיגע שמחה, זיי האבן געמאכט tumble sauces, און דוד המלך האט געטאנצן מיט אלע musicians און אלע instruments זענען געקומען טאנצן, דוד מחרקר האט געמאכט אלע מיני קאדאטשקעס און געטאנצן. והיה הרי ארון השם בעיר דוד, און ס'איז געווען, די ארון פונעם אייבערשטן איז אנגעקומען צו דוד'ס שטאט, און מיכל בת שאול, ווער איז געווען מיכל בת שאול? די רעבעצן, די queen, דוד'ס ווייב, זי איז געווען א טאכטער פון שאול המלך, שוין זי איז געווען royalty. דארף מען פארשטיין אז ווען איינער קומט פון royalty ווייסט פונקטליך וועלכע זייט גייען די גאפלעך און די לעפעלעך, און וויאזוי מען עסט, און וויאזוי מען רעדט, און וויאזוי מען בייגט זיך. איינער וואס קומט א פאסטעכער פון די backyard, ער דארף זיך אויסלערנען די זאכן. so דוד האט געהאט א מער א. ער איז געקומען פון די פון די פלעי פון די פון די commoners, און ער האט געטאנצן און געשפרינגען געמאכט קאדאטשקע ווייל ער האט געטראכט ס'איז נישט פארן ארון, ס'איז פארן באשעפער, ער האט נישט גע care ט וויאזוי ס'האט קוקט אויס פאר די מוזיק, וויאזוי גייט יענער זעהן, ס'איז א נארמאלע זאך? נישט קיין נארמאלע זאך, נישט קיין נארמאלע מענטש, וואס טאנצט ער אזוי, ביסט משוגע? מיכאל איז געקומען פון royalty, און מיכאל האט אנגעקוקט כאילו ס'איז א שטיקל downgrade, די fact אז ער מאכט זיך אזוי משוגע און טאנצט אזוי אין front פון די ארון, אין front פון אלע אידן, ווען ער האט געמאכט א tumble sauce, האט זיך, שטייט אז די קלייד האט זיך געמאכט א דעק אויף, so ס'איז געווען אזוי ווי, שעמסט זיך נישט? האט געפאסט? so מיכל בת שאול נשקפה בעד החלון, זי האט געקוקט, scope, נשקפה, scope, זי האט געקוקט דורך די חלון, דורכן פענסטער, ותרא את המלך דוד, זי האט נישט געקענט גלייבן וואס זי זעט, זי זעט די קעניג דוד, מפזז ומכרכר, ער שפרינגט און טאנצט, און ער מאכט tumble sauces, לפני השם פארן אייבערשטן, ותבז לו בלבה, און זי האט גע blush ט פאר, זי האט גע blush ט פאר אים, און איר הארץ האט זיך געשעמט פאר אים. ער האט זיך נישט געשעמט, זי האט זיך געשעמט פאר אים. והוה ארונא דשם אתא לקרתא דדוד. און מיכל בת שאול אסתכיאת מן חרקא, קוקט פון די פון די פענסטער, וחזת ית מלכא דוד מרקד ומשבח קדם השם, זעט ווי דוד טאנצט און מאכט קאדאטשקע, און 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 מאכט זיך tumble sauce דארטן, ובשרת עליה בלבה, און אין איר הארץ האט זי זיך געשעמט פאר אים, זי האט אנגעהויבן צו פילן אזוי ווי ס'פאסט נישט, פאסט נישט, פאסט נישט. ויביא את ארון השם, אבער דוד המלך איז געווען אין א אנדערע פלאץ, געווען אזוי hyper, געזען וואס דא איז פארגעקומען, ער איז געווען אזוי excited, און ער האט געברענגט די ארון השם ויציגו אותו במקומו, און ער האט אים געשטעלט א special פלאץ דארטן, בתוך האוהל, אין אזא געצעלט, אשר נטה לדוד, וואס דוד האט געלייגט דארטן, ויעל דוד, און דוד האט געברענגט עולות לפני השם ושלמים, ער האט געברענגט עולות און שלמים, ער איז געווען אזוי excited, וישיאו את ארון השם ויקימו יתיר באתריה, בגו משכנא די פרס ליה דוד, ואתא דוד על לבן קדם השם, און ונכנס, ונכסס קידוש השם. ער האט געברענגט שלמים party, און מען גייט איז אזוי excited, מען האט יעצט אזוי ווי הכנסת ספר תורה, אויף steroids. מען האט געברענגט דעם ארון ווי די לוחות ליגט אינעווייניג, האט מען געברענגט דא עס זאל קענען האבן די זאך. ויכל דוד מהעלות העולה והשלמים. און אזוי ווי דוד האט געענדיגט ארויפברענגען די עולה און די שלמים, ויברך את העם, און ער האט געבענטשט דעם פאלק בשם השם צבקות, אין די נאמען פונעם אייבערשטן, אזוי האבן זיך ברוך הבא בשם השם, יא, ברוך הבא רבי יואל, שלום עליכם, ברוך השם, אונז האבן אפילו די אינגעלייט וואס האבן שוין חתונה געהאט, כאפן זיך אריין דא ערב פסח זיך מיטהאלטן דעם שיעור, ברוך השם דאס איז די healthiest addiction וואס א מענטש קען האבן, איז זיך צו connect ן צו דעם חק און צו דעם שיעור, שכוח רבי יואל, מוזט אבער אהיים לויפן באלד העלפן, ניין? מאכסט נישט קיין סדר אינדערהיים, ניין? ווי ביסטו ביי די שווער? הערליך, קידוש השם. ויברך את העם בשם השם צבקות, און ער געבענטשט דעם פאלק, ווען א מענטש איז אין א גוטע mood בענטשט ער, וועגן דעם ביי א שמחה, א בעל שמחה בעט מען א ברכה אייביג, איינער וואס האט א birthday בעט מען א ברכה פון אים, ער איז אין א גוטע שטימונג קען ער פארגינען א ברכה, דוד המלך איז געווען אין אזא מין הייליג פלאץ דא, אז ער האט געבענטשט, ער איז געווען אין די highest mood וואס מען קען זיך פארשטעלן, ויצא דוד מלהסקה עלותו ונכנס קדשיו, וברך את עמו בשמו לה' צבקות. ויחלק לכל העם לכל המון ישראל, ער האט אנגעהויבן צו טיילן פאר די אידישע קינדער, יעדער איינער באקומען א פרייז אזוי ווי באקומען א וואס, למאיש ועד אישה, פון מאן, אלע אידן פון מענער צו פרויען, לאיש חלת לחם אחת, יעדער מענטש האט באקומען איין ברויט, ואשפר אחד, אשפר איז א combination פון דריי ווערטער, אחד משישה בפר, איינס פון זעקס, א זעקסטל פון א פון א אקס, אשפר, אשפר איז א ס'איז א ראשי תיבות, א ניק נוטריקון, ועשישה אחת, עשישה אחת איז געווען אזא א קריגל וויין, יעדער באקומען אזא מזכרת פון די בר מצוה, ווייסט, באקומען פון די פון די חתן שמחת נישואין, באקומען א פלייש מיט וויין, ס'איז געווען א מורא'דיגע מורא'דיגע מצב דארטן, וילך כל העם איש לביתו, יעדער איז אהיים געגאנגען צו זיין ווייב, צו זיין family, יעדער איז אהיים געקומען מיט א מורא'דיגע שמחה, ופלג לכל עמו, לכל המוני לישראל, מגבר ועד איצה, לגבר גריצה דלחיים חדא, יעדער באקומען א ברויט, ופלוג חד, און א שטיקל ופלוג חד, און מנוסה חדא, און איין portion פון דאס, מיט איין וויין, ואזל כל עמו גבר לביתו, און יעדער איז אהיים געגאנגען צו זיין family, און דא הייבט זיך אן די story, יעדער מיינט מען גייט אהיים, יעדער איינער, ס'איז מורא'דיג, דוד המלך האט אהיימגעהאט, באקומען סתם די שענסטע ברכה אבער יעצט, wow האסטו באוויזן יעצט א מצב, האסטו געמאכט א קידוש השם יעצט, האסטו יעצט delivered א זאך, האסטו יעצט געמאכט א difference אין די וועלט, האסט גע change ט די וועלט, ע. וישב דוד לברך את ביתו, דוד איז אהיימגעקומען צו בענטשן זיין הויזגעזינד. ותצא מיכל בת שאול, באם באם. די רעבעצן קומט ארויס צו גיין און לקראת דוד, we need to talk. פאם פאם. יא, איך האב שוין געזאגט, איך האב אמאל געזען עפעס אזא clip ווי איינער זאגט, מיין ווייב האט, my wife said, when you finish shoveling the snow, I need to talk to you. און ער שטייט מיט א קליינע plastic לעפל, און ער נעמט איינס אויפאמאל, ער ווארט ביז תשעה באב ס'זאל ווערן. דא, ותצא מיכל בת שאול לקראת דוד, ותאמר האט זי געזאגט, מה נכבד היום מלך sarcastic, מה נכבד היום מלך ישראל? אהה. ווי מכובד'יג איז געווען פארן מלך ישראל אשר נגלה היום לעיני אמהות עבדיו, האט זיך אזוי מגלה געווען, האט זיך אזוי ווי יעדער איינער האט געזען ווען דו האסט געמאכט tumble sauces, האט זיך אזוי מגלה געווען, דו ביסט געווען, האסט זיך געמאכט אזוי, אה, האסט דיך, ביסט געווען, ביסט געווען friendly מיט יעדן, הא? לעיני אמהות אין front פון די דינסטן עבדיו און דיינע קנעכט, כהגלות נגלות אחת הריקים, אזוי ווי איינער פון די ליידיגייערס, די אלע logos וואס מאכן די די קאדאטשקעס, דאס איז דוד המלך? מוסר געזאגט. טוב דוד לברכה יעשה אנדערש בייסע, ער קומט צוריק צו בענטשן זיין זיין שטוב מענטשן, ער איז אזא גוטע דאס, און פייקעס מיכל באשעווע לקדמת דוד, ואמרת, מאיס יקר יומא דיין מלכא דישראל, הא? סארא מין כבוד איז עס, סארא כבוד דאס איז געווען, סארא כבוד, דאתגלי יומא דין לעיני אמהות עבדוי, כמו דחליץ ומתגלי חד מסרקיו, פאר די ליידיגייערס. ויאמר דוד אל מיכל לפני השם, דוד זאגט פאר זיין ווייב, פאר מיכל, לפני השם, איך האב נישט געטאנצן פאר פאר מיך, איך האב געטאנצן פארן אייבערשטן, איך, I'm nothing against דעם אייבערשטן, איך האב געטאנצן פארן אייבערשטן, דא בין איך גארנישט מער ווי א צווייטן, איך בין איין זאך, מען האט מיך אויסדערוועלט צו זיין דער leader, להבדיל, להבדיל, אזוי ווי טראמפ זאגט אז זיין רעבעצן האט נישט ליב וויאזוי ער מאכט די YMCA טאנץ. זאגט ער אבער איך בין פרעזידענט, מען האט מיך אויסגעוועלט, מען האט מיך, דאס איז להבדיל אלף אלפי הבדלות, זאגט דוד המלך, למעשה די אייבערשטער האט מיך אויסדערוועלט, נישט דיין טאטע, דו ביסט א גאנצע royal דא ווייל דיין טאטע איז מלך, דער אייבערשטער האט מיך אויסדערוועלט, אשר בחר בי מאביך ומכל ביתו, און פון זיין גאנצע הויזגעזינד האט ער מיך אויסגעוועלט לצוות אותי נגיד על עם השם על ישראל. ער האט מיך אויסדערוועלט, ער האט אויסדערוועלט מיט מיר מער פון דיין טאטן און פון דיין גאנצע הויז, מיך צו באשטימען פאר א האר, נגיד מיינט צו זאגן א leader, אויפן אייבערשטענס פאלק, אויף די אידן. און וואס האב איך געטון? ושחקתי לפני השם, איך האב זיך געפרייט פארן אייבערשטן. דער אייבערשטער האט מיך אויסדערוועלט, און סך הכל איך האב מיך געפרייט פאר אים. Like what do you want? ואמר דוד למיכל, קדם השם, די אתערי בי מאביך מכל ביתיה, לפקודי יתי למהוי מלכא על עם השם, על ישראל. ושבחת, קדם השם, איך האב גלייך געדאנקט פארן אייבערשטן. מיר דארפן לערנען ווייטער ווייל דאנערשטאג איז נישט דא, okay מיר פרייטאג די שיעור וועלן מיר ענדיגן די story. וואו א גאנץ פסח האט עולם זיין נייגעריג וואס איז געווען נאכדעם וואס איז געווען נאכדעם. יעדער וויל קענען אריינקוקן אין די הפטורה און זען די איבריגע פון די מעשה. זאגט די הייליגע משלי, שמע לאביך הער צו דיין טאטע, זה ילדך. דער וואס האט דיך געבוירן, הערסט? שאלה. ער האט דיך געמאכט געבוירן. ואל תבוז, און זאלסט נישט מבזה זיין כי זקנה אמך, זאגן, יא, דאס איז באבע מעשה'ס, יא, די אלטע צייטן אזוי פלעגט ער צו טון, ער ווייסט נישט, היינט איז שוין אלעס סאך אנדערש, היינט איז שוין מער six seven, ער פארשטייט נישט די אלע זאכן. יא, don't look at your parents ווי זיי זענען אלטע מענטשן, ווייל זיי happens to be, זיי ווייסן אסאך מער. אמת קנה, זאלסט קויפן אמת, דאס מיינט צו זאגן, אויב טרעפסט נישט איינער וואס לערנט מיט דיך בחינם, צאל אפילו פאר דעם, אבי זאלסט קענען קונה זיין דעם אמת, ואל תמכור חכמה ומוסר ובינה, און זאלסט נישט, און פארקויף נישט קיין חכמה און מוסר און פארשטאנד, דאס מיינט צו זאגן, ווען דו לערנסט מיט אנדערע זאלסטו עס נישט טון פאר קיין געלט, try try צו געבן אומזיסט און קויפן פאר געלט, מיינט צו קויפן אפילו פאר געלט, פארקויפן, try צו געבן share, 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 like, comment, share און like. גיל יגיל אבי צדיק, די טאטע פון א צדיק פרייט זיך זייער שטארק, ויולד חכם ישמח בו, און דער וואס איז געבוירן א קלוג זון דער פרייט זיך מיט אים, זאגט דער רבינו יונה וואס איז די חילוק פארוואס ביי א טאטע שטייט ביי א צדיק אבי צדיק שטייט יגיל, און ביי יולד שטייט יולד חכם ישמח בו, ווייל א צדיק ווערט מען נישט געבוירן, א צדיק דארף מען ווערן, א חכם ווערט מען געבוירן, א מענטש ווערט געבוירן ער איז קלוגער ווי א צווייטן. א צדיק דארף איז א מענטש האט א choice האט בחירה. ישמח אביך ואמך, דיין מאמע און דיין טאטע, דיין טאטע און מאמע זיך פרייען, וסגל ילדותיך און זיי זיך פרייען, די וואס האבן דיך געמאכט געבוירן איז זאגט שוין רבינו יונה מיינט אויך איינער וואס איז לערנט מיט דיך, כל המלמד תורה כאילו ילדו, ער שעפט נחת ווען ער זעט ווען איינער. איינער וואס לערנט אויס זעט זיין תלמיד, הערסט? ר' יואל, ווען ער זעט די תלמיד ברוך השם, ער בליהט און ער וואקסט און ער האט א beautiful marriage, און ער ער מאכט פרנסה און ער לערנט פלייסיג, ס'גיבט א מורא'דיגע נחת, וסוגייל, ער פרייט זיך, דער וואס האט אים געמאכט, געבוירן, דאס איז כל מלמד תורה כאילו ילדו. יא? יא יא. תנו בני לבך לי, מיין זון, געב דיין הארץ צו מיר, טאטע איך געב פאר דיר מיין גאנצע הארץ, טאטע איך געב פאר דיר מיין גאנצע הארץ, ונפשי שפכה כמים ליבך, ונפשי שפכה כמים ליבך, טאטע איך געב פאר דיר מיין גאנצע הארץ. so געב דיך מיט גאנצן הארץ געב דיך איבער, ועיניך דרכי תצורנה, און וואטש דיינע אויגן אז דו זאלסט קענען האבן א pure life. ס'טייטש אויגן לויפן. אויגן ווילן זען עפעס, מ'וויל זען screen time, מ'וויל וואטש דיין אויגן, because דיין אויגן זענען א מורא'דיגע מורא'דיגע precious, ס'איז א precious item אין דיך, און דו ווילסט עס נישט corrupt ן, דו ווילסט עס האבן א beautiful וועג וואס קענען האלטן עס pure. כי שיחה עמוקה זונה, ווייל די זונה איז אזוי ווי א טיפע גריב, ווען איינער פאלט אריין אין דעם, אין א גוטן טיפע גריב, דאס איז so hard to get out, דו מוזט האבן help, איינער זאל זיך אראפ בייגן דיך ארויף שלעפן, אריינלייגן א לייטער זיך ארויסצוקריכן, once you're in there it's very hard to get out there. ובעת צרה נכריה, און נכריה מיינט צו זאגן פרעמדע דעות און פרעמדע פאלשע דעות אפיקורסות, איז אזוי ווי א ענגע גריב, קוים וואס מ'קען זיך ארויסדרייען, מ'איז אזוי מ'פילט אזוי ווי מ'איז tied up, so don't get yourself, don't put yourself in the trouble, ווייל ס'איז זייער שווער ארויסצוקריכן פון דארטן. זאגט די הייליגע משנה בבא בתרא פרק ו', אונז גייען מיר דורך דורכגיין אביסל שנעל וויבאלד ס'איז ערב פסח, און ס'איז נאר אינגאנצן אכט משנה'ס, און דא רעדט מען אזוי, אז ווען איינער פארקויפט פירות פאר א חבר, ער זאגט אבער נישט פארוואס איך האב עס פארקויפט, ווייל אמאל מענטשן זאגן איך קויף איך וויל קויפן דיך עפלעך, נארמאל, איך וויל קויפן עפלעך, איך וויל מאכן קאמפאוט. ער גייט און ער זייט עס איין, ער נעמט די קערלעך און ער זייט עס איין און ס'וואקסט נישט. זאגט ער אים, אנטשולדיגטס מיר, money back, ס'איז נישט געוואקסן. זאגט אים, sorry, איך האב עס נישט פארקויפט צו וואקסן, איך האב עס געקויפט צו עסן, פאר עסן איז געווען גוטע עפל. וואקסן? וואס האסטו נישט געזאגט? איך האב קערלעך פאר וואקסן, ס'איז א אנדערע פרייז. so, המוכר פירות לחבירו ולא צמחו, ס'איז נישט געשפראצט, אפילו זרע פשתן וואס איז נישט געמאכט געווארן צו עכט צו עסן, ס'איז געמאכט צו וואקסן, אין חייב בכריתין, איז נישט responsible אז ס'איז יא געוואקסן צו ס'איז נישט געוואקסן, רבי שמעון גליל אומר, זרעו לגינה, ער האט אים פארקויפט אזעלכע קערלעך פאר די גארטן, שאינן נאכלין וואס מען עסט נישט געווענליך, וואס איז געמאכט מען דארף צו פארזייען, דעמאלטס חייב בכריתין. זעסט אסאך מאל אין די stores קליינע פיצי envelopes אינעווייניג די קערלעך, ס'איז נישט געמאכט געווארן צו עסן, יענץ איז געמאכט געווארן איינצופלאנצן, און יענץ וואקסט נישט צוריק, אנטשולדיגטס מיר, כ'האב געצאלט פאר די 99 cents, געב עס צוריק. געב עס צוריק. יא, משנה בית, המוכר פירות לחבירו, איינער פארקויפט פאר אנדערן פירות, הרי זה מקבל עליו רוב הטינופת לסאה, ס'טייטש, ווען מען קויפט א גאנצע זאק פירות קומט עס מיט אויך מיט בלעטער און מיט צווייגן מיט שמוץ, דארף מען אראפרעכענען פאר דעם אויך, because דו קענסט נישט רעכענען אז יעדע איינס איז קלוג גע wrap ט אזוי שיין ווי א אתרוג מיט א בארד ארום און ארום, יעדער איינער קומט מיט אביסל דאס, דארף מען אויך אראפרעכענען פאר דעם אויך, דו קענסט נישט פארקויפן, אז פארקויפסט לאמיר זאגן 79 cents א pound, דארפסטו אויך רעכענען אביסל פאר די פאר די garbage פון עס, און רעכן אראפ אביסל פון דעם. תאנים, מקבל עליו עשר מטולאות, דארף ער קענען accept ן אויף זיך 10 ווערעמדיגע, וואס טייטש למאה, אויב ער האט 100 תאנים און ס'איז דא 10 ווערעמדיגע, איז עס קומט מיט. מרתף של יין, ער פארקויפט א cellar פול מיט וויין, פעסער מיט וויין, מקבל עליו עשר קוצות, עס איז דא שלעכטע 10 פעסער וואס איז נישט געלונגען, למאה פאר 100. קנקנים, אויב ער פארקויפט קריגעלעך מיט וויין, בשרון, אין פלאץ פון שרון, וואס איז א טאל אין ארץ ישראל, מקבל עליו עשר פתסיות, 10 שלעכטע קריגעלעך, למאה. משנה ג', המוכר יין לחבירו, איינער פארקויפט וויין פארן חבר, און ער עפנט די סוף, אה, ער עפנט אויף דעם פלאפל, און ער גייט, ניו, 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 apple cider vinegar, והחמיץ, ס'איז זויער, ס'איז ממש, אינו חייב בכריתו, איך האב נישט געוואוסט, ס'איז געווען פארשלאסן, ואם ידיע שיינו מחמיץ, אויב ס'איז דער ראובן האט געוואוסט אז זיין וויין, אז ווען ס'שטייט ווערט זויער, הרי זה מקח טעות, דאן זאגט אנטשולדיגטס מיר, איך האב נישט געקויפט קיין קיין דאס, דו האסט געוואוסט אז דאס איז, איך דארף וויין. ואם אמר לו, אויב זאגט ער אים יין מבושם, דאס איז יין וואס איז געמישט מיט spices, אני מוכר לך פארקויף איך דיך, חייב להמיר דארף אים צושטעלן וויין עד העצרת וואס ס'האלט זיך גוט ביז שבועות, ווייל נאך שבועות ווערט ווארעמער און ס'מאכט און ס'קען זיין אז די climate העט עס חרוב מאכן. וישן אויב זאגט ער אים איך וויל אלטע וויין דארף זיין משל אשתקד פון פאריאר. אויב זאגט ער אם ישן דאס איז גאר אלטע וויין דארף עס זיין משל שושן at least 3 יאר. משנה ד' המוכר מקום לחבירו איינער פארקויפט א lot פאר זיין חבר לבנות לו בית קויפן פארקויפן א הויז און זאגט איך גיי דיר פארקויפן א lot וכן המקבל חברו איינער נעמט זיך אונטער פון א צווייטן לבנות לו בית חתן לבנו אויפצובויען א חתונה הויז פאר זיין זון. בית אלמנות לביתו אדער אלמנות פאר זיין טאכטער, איז דא א שיעור, ווען ער זאגט איך גיי דיך קויפן א הויז, קען ער נישט זאגן okay די הויז, ווי די הויז? דא, די טייל, שולדיגסט מיר, ער זאגט הויז, יא, איך האב נישט געזאגט א הויז, נאר א Playmobil הויז, ניין ניין, ס'מוז זיין א מינימום, די מינימום איז, בונה ארבע אמות על שש, ס'מוז זיין א four by six, דברי רבי עקיבא, זאגט רבי עקיבא. רבי ישמעאל אומר רפת בקר, אזוי ווי א שטאל פאר רינדער, ס'טייטש א shed, הרוצה לעשות רפת בקר, אויב איינער וויל מאכן א שטאל פאר רינדער, בונה ארבע אמות על שש, דעמאלטס מוז ער בויען א four by six. בית קטן, אויב ער זאגט איך דארף בויען א קליינע הייזקעלע, מוז עס זיין מינימום פון שש על שמונה. אויב זאגט ער א בית גדול, דארף עס שוין זיין א שמונה על עשר, א eight by ten. טרקלין, אויב ער גייט דיך געבן א זאל, עשר על עשר מוז זיין ten by ten איילן, און רומו כחצי אורכו, די אייביג די הויכקייט פון דעם דארף זיין א האלב פון די לענג, so די לעצטע די 10 מיט דעם מוז עס זיין פינף, יא? וחצי רח 10 פיס, וחצי רחבו און די העלפט פון זיין ברייט, ראיה לדבר, היכל, די היכל פון בית המקדש איז געווען אזוי געבויט, שום גליל אומר היכל, הכל כמנין היכל, אלעס דארף זיין אזוי ווי די היכל, ס'מיינט צו זאגן ס'איז דא צוויי א מחלוקה מיט דעם, צו ס'מיינט צו זאגן אז דאס איז אלעס אזוי ווי די measurements, די, נו? יא, אדער איז דא אז אז אזוי ווי ביי די מנהג המדינה, אזוי ווי די מנהג המדינה. משנה ה', מי שיש לו בור, איינער האט א ברונעם לפנים מבית של חברו, אין front פון די אנדערע מענטש'ס הויז, נכנס מעג ער אריינקומען בשעה שדרך בני אדם נכנסין, נאר בייטאג ווען מענטשן גייען דורך, אינמיטן די נאכט קען מען נישט אריינברעכן דא, ויוצא מעג ארויסגיין בשעה שדרך בני אדם יוצאין, די צייט ווען מען גייט ארויס. ואינו מכניס בהמתו, ער קען נישט אריינברענגען דארט די בהמה משקה מבורו און טרינקען פון זיין בור, אלא ממלא, ער שעפט אן, און משקה מבחוץ אינדרויסן געבן צו טרינקען. וזה עושה לו פתחת, און דער ראובן מוז מאכן א שלאס, וזה עושה לו פתחת און ער מאכט זיך א שלאס, ס'טייטש א פתח עפענען. וואס קען עפענען די שליסל. משנה ו', מי שיש לו גינה, איינער האט א גארטן, גינה, garden, יא? לפנים מגינתו של חברו, אין front פון די חבר, די גארטן פון זיין חבר, נכנס בשעה שדרך בני אדם נכנסין, מעג ער אריינגיין די צייט ווען מענטשן גייען אריין, ויוצא בשעה שדרך בני אדם יוצאין, און מעג ארויסגיין די צייט ווען מענטשן גייען ארויס, ואינו מכניס לתוכו תגרין, ער קען נישט אריינברענגען סוחרים יעצט און ברענגען, קום איך דיר ווייזן דא, ער ברענגט אריין customers דארטן, ניין ניין ניין, ער גייט אריין אין זיין גארטן, ער קען ארויסברענגען אין א box און פארקויפן ווייטער. ולא יכנס מתוכה לתוך שדה אחרת, ער זאל נישט נוצן דאס אלס shortcut אריינצוגיין אין אנדערע פעלדער, כאטשיג ער קען אריינגיין און ארויסגיין, קען ער נישט נוצן יעצט דאס פלוצלינג דאס איז זיין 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 וועג, ס'איז נישט זיין וועג. והחיצון, און די אויסגעווייניגסטע, זורע את הדרך, קען פארזייען די וועג. נתן לו דרך מן הצד, אויב ער געבט אים א אנדערע זייט, מדעת שניים וואס ביידע האבן agreed צו דעם, נכנס בשעה שהוא רוצה, ויוצא און ער קען ארויסגיין בשעה שהוא רוצה ווען ער וויל. און מכניס לתוך תגרן ער מעג דארטן אריין ווייל ער האט באשטימט דאס איז דיין וועג, דארטן מעג עס שוין יא זיינס, מעג ער אריינגיין ארויסגיין ברענגען customers דארטן, ולא יכנס בתוכה אבער ער טאר נישט אריינגיין פון דארטן לתוך שדה אחרת צו א אנדערע פעלד, וזה וזה אינם רשאים לזורעה, און נישט ראובן און שמעון קענען אריין פארזייען אין דעם וועג. מי שהיתה דרך רבים עוברת בתוך שדהו, אויב ער געהאט א דרך רבים וואס איז דורכגעגאנגען אויף זיין פעלד, נטלה, און ער האט ער האט עס צוגענומען, נטל ממנה הצד, און האט עס געגעבן די זייט, ער האט עס rerouted, מה שנתן נתן וואס ער האט געגעבן האט ער געגעבן, ושלו לא הגיע, און די פריערדיגע וועג וואס ער האט צוגענומען האט עס האט ער עס נישט האט ער נישט באקומען. דרך היחיד, א פרייוואטע וועג, וואס מיינט א דרך היחיד? איז מינימום ארבע אמות, אזוי ברייט ווי פיר אמות, אז א וואגן זאל קענען דורכגיין. ער זאל קענען דורכפארן מיט איר. דרך הרבים דארף זיין שש עשרה אמה. 16 איילן ברייט, דרך המלך, מלך פורץ גדר, עס קען זיין ווי גרויס אין לו שיעור האט נישט קיין שיעור. דרך הקבר, איינער וואס מ'גייט צו פירן א מת צו א קבר, און ס'גייען מיט באגלייטער, אין לו שיעור, קענסט נישט זאגן דו קענסט נאר גיין דא, מ'קען טרעטן אויף יענעם א מעמד, איז נאכן ווען מ'ענדיגט באגראבן, האט מען זיך אראפגעזעצט, ס'געווען א גאנצע מעמד, מ'האט געזיצן, מ'האט מספיד געווען, מ'האט נאכאמאל געווען, האט מען אויך געקענט זיצן, דיינו ציפורה אמרו בית ארבעה קבין אז די שיעור איז פיר קב תבואה. משנה ח' המוכר מקום לחבירו איינער פארקויפט פאר איינעם א lot לעשות לקבר, א plot צו פארקויפן דארטן פאר א קבר, וכן המקבל מחבירו לעשות לקבר, עושה תוכה של מערה דארף מען מאכן די אינעווייניגסטע חלל פון די הייל, ארבע אמות של על שש, ופותח לתוכה, שמונה כוכין, אכט כוכין, שלושה מכאן ושלושה מכאן ושניים כנגדם. וכוכין אורכן, און די לענג פון די כוכין, ארבע אמות, ורובן שבעה ורחבן ורחבן ששה. כ'בין אמאל געווען אין רוים, אין רוים איז דא די catacombs, catacombs איז 2000 יאר אלטיגע קברים וואס די אידן האבן באגראבן, פלעגן זיי באגראבן אזוי אריין אין א הייל, אין די וואנט אריין, און די מצבה איז נאכנישט געווען דעמאלטס קיין מגן דוד איז נישט געווען די סימבאל, די סימבאל איז מנורה. און מ'קען זען דארטן אויסגעקריצט מנורות, מ'קען זען, so ס'איז דא זייער אינטערעסאנט, מ'קען נישט אריינגיין יעדער איינער דארטן, but מ'גייט VIP, מ'איז אריין. רבי שמעון אומר, עושה תוכה של מערה, שש אמות על שמונה, ופותח לתוכה שלושה עשר כוך, ארבעה מכאן וארבעה מכאן, שלושה מכנגד און דריי אקעגן איבער, ואחד מימין הפתח, איינס פון די רעכטע זייט פון טיר, ואחד מן השמאל. שש על שש, ס'דארף זיין זעקס איילן אויף זעקס איילן כמלוא המיטה, וויפיל דארף ער נעמען די מיטה וועלכע מ'טראגט די מת, וקברהו נקברנים, ופותח לתוכה, דא רעדט מען פון די ועושה חצר על פי המערה, אז די חצר על פי המערה דארף זיין שש על שש, כמלוא המיטה וקברהו ופותח לתוכה שתי מערות אחד מכאן ואחד מכאן. רבי שמעון אומר ארבע על ארבע רכסיה, רבי שמעון בן גמליאל אומר הכל לפי הסלע, ווענדט זיך ווי שטארק די שטיין איז, אויב ס'איז ווייכע זאמד דארפסטו געבן מער space, אויב ס'איז א פעלזן שטיין און ס'איז גענוג שטארק, קענסטו מאכן דינערע ווענטעלעך. שוין, זאגט די גמרא, מסכת בבא בתרא דף צדיק ח עמוד א', אמר רב חייא בר יוסף חמרא מזלא דמרי גרם, ווען מענטשן מאכן וויין און ס'געלונגט, דאס מיינט צו זאגן ס'איז געווען א גוטע מזל פון דעם מענטש, און אויב די וויין איז נישט געלונגען, דאס מיינט צו זאגן אז מ'זאגט די טשולענט ראטן די געסט, די וויין ראטן באבאס. ווער האט געמאכט די וויין? אז דו האסט געמאכט די וויין? וועגן דעם ווען מ'מאכט וויין, איינער מאכט אליינס וויין, קען מען אים קאמפלימענטן דירעקט. פשש, נישט אזוי ווי ער האט געקאכט, ער האט עס געבאקן, וואס האט ער געטון? ער האט אויסגעקוועטשט די טרויבן. דאס מיינט צו זאגן האסט א גוטע מזל, דאס מיינט צו זאגן ס'איז געלונגען. שנאמר ואף כי היין בוגד גבר יאור. ביי די וויין היינט נאך גייט מען טרינקען די ארבע כוסות, זאל מען דאס וויסן. אמר רב מרי, האי מאן דיהיר, איינער וואס האלט זיך גרויס האט א גרויסע ego, אפילו אינשי ביתיה לא מקבל, די מענטשן אין זיין family וועלן עס נישט קענען accept ן ווייל ס'איז ס'איז disgusting, פארוואס ווייל שנאמר גבר יאיר ולא ינוה, מה ולא ינוה בנווה שלו אין זיין אייגענע וואוינונג, ער האט נישט זיין רעספעקט אין זיין אייגענע וואוינונג, ווייל מענטשן האבן נישט ליב ווען א מענטש האט א גרעסערע ego, מענטשן האבן ליב צו אז א מענטש איז humble אפילו ביי אים אינדערהיים, אמר רבי יהודה אמר רב, כל המתגאה בטלית של תלמידי חכמים ואינו תלמיד חכם, איינער האלט זיך זייער גרויס מיט א תלמיד חכם'דיגע קלייד, טוט זיך אן א תלמיד חכם'דיגע זאך וואס ער איז נישט קיין ער איז נישט ראוי פאר דעם, ער טוט זיך אן א גאנצע אזא תלמיד חכם'דיגע קלייד, אין מכניסין אותו במחיצתו של הקדוש ברוך הוא, ברענגט מען נישט אריין די מחיצה פונעם קדוש ברוך הוא דכתיב הכא ולא ינוה, וכתיב התם על נוה קדשך, לעשות לו בית חתנות לבנו, למה לי למיתנא בית חתנות לבנו ובית אלמנות לבתו, ליתנא בית חתנות לבנו ולבתו, וואס הייסט לבנו ובית אלמנות לבתו, ובעלת אמונה לבנו ולבתו, מילתא אגב אורחא קא משמע לן דלא דרכא דחתנא למידע בי חמיה, ס'איז נישט קיין דרך אז די איידעם אז די חתן וואוינט ביי דעם שווער, כדכתיב בתר בן סירא הכל שקלתי בכף מאזנים, כ'האב אלעס געוואויגן אין א וואגשאהל, ולא מצאתי קל מסובין, כ'האב נישט געטראפן עפעס ווייניגער ביליגער, ווי מ'זאגט איינער וואס איז לייכטער אין וואג, מסובין, סובין איז אפפאל פון תבואה. ס'מיינט נישט לייכט אין וואג, ס'מיינט געמיין, it's worthless. בקל מסובין, און ווייסט וואס ס'איז דא נאך נאך ווייניגער ווי געמיינער ווי אפפאל פון תבואה? חתן הדר בבית חמיו, א איידעם וואס וואוינט מיט זיין שווער אין די זעלבע דירה. מיינט נישט אין די זעלבע הויז, די זעלבע דירה מיינט אין די זעלבע, אין די זעלבע room, I don't know. בקל מחתן, און נאך געמיינער פון אזא איידעם איז אורח מכניס אורח, איינער וואס א גאסט ביי יענעם און ער ברענגט אריין נייע געסט, כ'האב געברענגט געסט, אנטשולדיגטס מיר, כ'האב דיך invited, נא, כ'האב געברענגט נאך געסט. וקל מאורח, נאך ווייניגער ווי דעם איז משיב דבר בטרם ישמע, ער ענטפערט נאך פאר ער ענטפערט, ער הערט די גאנצע קשיא געפרעגט. יענער הייבט אן צו פרעגן א קשיא, אבער ער ענטפערט, אנטשולדיגטס מיר, לאז אים אויסרעדן, שנאמר, interrupting איז א געמיינע זאך, זאגט ער, משיב דבר בטרם ישמע, אבלות היא לו וכלימה, ס'איז, חוץ צו דעם ס'מאכט אים אויסזען נאריש, ברענגט עס אים אויך שאנד. זאגט די זוהר הקדוש, די זוהר הקדוש גייט יעצט רעדן וועגן אז ס'איז דא אזא זאך וואס הייסט עשר ספירות, וואס אונז ווייסט מען, וואס דאס זענען הייליג, עשר ספירות וואס זענען קודש קדשים, ס'איז הייליג, און אזוי ווי די אייבערשטער האט באשאפן anything הייליג, האט ער אויך באשאפן די זעלבע זאך אז ס'זאל גיין דורך די צד הטומאה. so אזוי ווי ס'איז דא עשר קדושות, עשר ספירות פון די הייליגע זייט, איז דא עשר ספירות פון די נישט הייליגע זייט. און וואס געשענט איז ווען מ'עסט, האט דער אייבערשטער, אין די וואכעדיגע פרשה זעהן מיר אונז, אז ס'דא certain זאכן וואס מ'מעג עסן, ס'דא certain זאכן וואס מ'טאר נישט עסן, certain בהמות וואס מ'מעג עסן, certain בהמות וואס מ'טאר נישט עסן. וואס איז פשט אין דעם? ווייל די חיצונים און די קליפות, זיי כאפן זיך אן אין די וואס מ'טאר נישט עסן, און זיי לייגן זיך אריין אין דעם. אונז, וויבאלד אונז זענען בני ישראל קדושים, און אונז זעמיר וויל מיר זיין אזוי הייליג ווי די אייבערשטן, אונז וויל מיר emulate ן די אייבערשטן, אונז וויל מיר זיין הייליג, דארף מען אונז אויך עסן אלעס וואס איז נאר פון די צד הקדושה. אזוי ווי צום משל אמאל גערעדט, פאר א doggy דו געסט אים טשאקלאד וועסטו אים הרג'נען. טוסט נישט קיין מצוה. פאר דיין ווייב דו געסט טשאקלאד וועסטו טון די גרעסטע מתנה, די גרעסטע טובה. so א איד וואס דו געסט אים טרייפה, הרג'סט אים אוועק און לייגסט אים אריין די צד הטומאה. so פאר א גוי, געזונטערהייט, עס זיין cheese burger, דער טוט נישט קיין שום עבירה דעמאלטס. א גוי וואס עסט octopus, עס איז געזונטערהייט, איך פאר מיך איז עס עקלדיג, but גאלע, עקלט ער זיך, כ'מיין, so פאר אונז איז גאלע, פאר אים איז עס, ס'טייטש יעדע זאך וואס האט אין זיך קדושה, און דער זוהר גייט יעצט explain ען אז אפילו א אייז, א ציגעלע, א, כאטשיג דו זעסט די אלע devils, די אלע די dark side, די אלע האבן אזא א ציג פאר זייער symbol, so בעצם שדים, זיי זיי האבן זייער ליב ציגן, so וויאזוי מעג מען עסן ציגן? גייט ער express ן דא אז זיי האבן טאקע ליב, זיי האבן געוואלט אריינגיין אין ציגן, but די ציגן האבן אויך א רוח קדושה וואס גייט ארום און ס'פראטעקט און לאזט זיי נישט אריין, און וועגן דעם מעג מען עס עסן, ווען אונז האבן נישט געהאט די רוח קדושה וואלט מען טאקע נישט געטארט עסן קיין ציגן. so לאמיר אריינגיין, רבי שמעון אומר, רבי שמעון בן יוחאי זאגט אזוי, כלל כולא, דער כלל פון אלעס איז אזוי, כמה דאית עשר כתרין דמהימנותא לעילא, אזוי ווי ס'איז דא 10 הייליגע ספירות, קרוינען פון אמונה פון אויבן, וואס איז העכער, וואס איז קדושה, אזוי אויכעט, כך איז עשר כתרי דחרשא מסואבא לתתא, אזוי אויך אויך דא 10 ספירות פון כישוף, פון די טמא'נע זייט פון אונטן, וואס דאס די כישוף מאכערס ווען זיי נוצן מאכן כישוף, נוצן זיי באנוצן זיך מיט דעם, וכל מה די בארעא, אלעס וואס איז דא אויף די ערד, אלע הייליגע זאכן, מינאי אחידם בסטרא דא, איז דא פון איין זייט פון די זייט, און מינאי אחידם בסטרא אחרא, די סטרא אחרא כאפט זיך אן אין די אנדערע זייט פון דעם. דאס מיינט צו זאגן יעדע זאך וואס איז דא הייליג, איז דא אין דעם פונקט פארקערט ווי דארט אין סטרא אחרא כאפט זיך אן אין דעם. ואי תימא, וואס טייטש אלעס די אייבערשטער, ס'איז דא איין גאט אויף די וועלט. האט דער אייבערשטער באשאפן אזוי אז ס'זאל ארויסקומען אזוי אזוי ווי א orange, איין orange, but פון די orange איז דא חלק וואס איז א קליפה, וואס דאס ווארפט מען אוועק, און א חלק וואס מען עסט. ס'מיינט נישט אז דאס איז, ס'איז נישט די זעלבע זאך, ס'איז די זעלבע זאך, ס'איז א orange, ס'איז איין orange. so דער אייבערשטער האט באשאפן די גאנצע וועלט אלעס, די עשר ספירות קדושות און די עשר ספירות טמאות, און ער וויל אונז זאל מען connect ן צו עשר ספירות קדושות, צו די הייליגע ספירות. ואי תימא עסט פרעגן, האי איז די שריא עלי רוח מסואבה לבו, דער ציגעלע שטייט דאך אין ישעיה אז שעירים ירקדו בו, אז די, ער פרייט זיך מ'זאגט ישעיה, הא? די שעירים ירקדו בו, אז די שדים, די שין דלת'ס, זיי טאנצן מיט די שעירים, זיי האבן, זיי זענען connected צו די ציגן, so how could it be? האי איז די שריא עלי וואס אונז מעג מיר עסן רוח מסואבה לבו, איז דאך דא א רוח הטומאה, זאגט ער לאו הכי, ס'איז נישט אזוי, ס'איז נישט דא קיין רוח הטומאה אינעווייניג, דאי רוח מסואבה שריא ביה, אויב וואלט טאקע געווען רוח טומאה אינעווייניג, אסור לן למיכל וואלט מען נישט געטארט דאס עסן. אלא אברם בגוואי, ס'גייט אריבער דארטן, ואתחזי לקבלייהו, און ס'וויל זיך אנכאפן אין דעם, ס'וויל אריינגיין, ס'האט א magnetic feeling ס'וויל צוקומען דארט, ולא שריא לדיירי ביה, מ'לאזט אבער נישט צו אז זאלן וואוינען דארט, דחד אינון שריין רוח אחרא עבר עלייהו, אזוי ווי ער וויל אריינגיין, קומט א רוח קדושה, און ס'פעסט through, און ס'בלאקט, ס'לאזט נישט אריינקומען. ופרישן מגרמייהו, און ס'טוט אים אפשיידן פון די טומאה און ס'בלייבט הייליג. און בגין כך אתחזן לקבלייהו, און וועגן דעם קען מען עס, זעט מען זיך אן אין דעם, און מקטרג בגוייהו, און ס'פייט מיט אים, ולא שלטא בגרמייהו, און ס'האט נישט קיין שום שליטה אויף זיי, ועל דא שרי למיכל, that's why מען מעג עס עסן. תא חזי קום און זע, כיוון דאתאן שלטאה בהו, אזוי ווי די רוחות הטומאה ווילן שולט זיין אויף די עזים, אבער רוח חדא קומט א נייע רוח, זאק פאר איינעם, ס'געט א שפרינג אויף די חיצונים אין זייער אויגן, וחמאן רשימא דלהון, און ס'זעט די צייכענעס, אה, ס'איז מפריסין פרסה, ס'איז מעלה גרה, דאס איז דאך, דאס איז דאך די צד הקדושה. so ער זעט דאס, וואופטש, ואתפרש מינייהו, טיילט ער זיך אפ פון זיי, אבל אתחזי לקבליהון, אבער. אבער ס'זעט זיך נאך אלץ אן פאר זיי, אבער ולא אסירין על המיכל, וויבאלד ס'גייט נישט אריין אינעווייניג, איז עס טאקע נישט אסור פאר אונז צו עסן, אונז מעג מען עס עסן. דאס אבער גייט אן נישט נאר ביי ציגן, בין בעירה סיי ביי בהמות, בין בחיותא סיי ביי חיות, בין בעופא ביי אלע עופות, בין בניני ימא ביי די פישן פון די ים, בכולהו אתחזן ימינא ושמאלא. ס'איז דא אויף יעדע פון דעם כאפט מען זיך אן פון די רעכטע זייט וואס איז רחמים, און פון די לינקע זייט וואס איז? וואס איז די לינקע זייט? גבורה, דינים, יא. וכל מאן דאתא מסטרא דימינא, שרי לן למיכל. אלעס וואס קומט פון די צד הימין וואס איז צד הרחמים, מעג מען נישט עסן. וכל אינון דאתיא מסטרא דשמאלא, אלעס וואס קומט פון די סטרא פון דינים, כולהו אסרין למיכל, טאר מען עס נישט עסן. בגין דדרגא דכולהו מסואבין, ווייל די דרגות פון אלע זענען טמא, וכולהו מסואבין, אלע האבן אן זיך אזא טומאה, ורוח מסואבה שריא בגווייהו ודרי ביה, און א רוח הטומאה רוהט אין זיי, און ס'הערשט אין זיי, און ווען מ'עסט עס, וואס געשענט איז, אז ס'גייט אריין אין אונז, חס ושלום. ועל דא רוחא קדישא דישראל לא יתערב בהו, און וועגן דעם, די די הייליגע רוח פון א איד, טאר זיך נישט אויסמישן מיט דעם, ולא יסתאב בהו, ער זאל נישט טמא ווערן, בגין דאשתכחן קדישין, מ'זאל זיך אייביג טרעפן, מ'זאל זיין הייליג, וישתמודעון עליה וסתים, מ'זאל דערקענען אויף זיי די צלם אלקים, ווען איינער עסט כשר'ס און ער וואשט אפ זיין עסן, בלייבט אים די צלם אלקים, חס ושלום אויב ער הייבט אן צו עסן זאכן וואס איז נישט פון די צד הקדושה, ווערט ער פארגרעבט און איינער וואס קען זען זעט אויף אים גלייך, אה אה, טויג נישט. זכאה חלקן ישראל, וואויל איז פאר די חלק פאר די אידישע קינדער, די מלכה קדישא איסרי ביהי, וואס די הייליגע באשעפער וויל אין זיי, בורא די כולי און ער וויל זיי האלטן ריין, און די קדשא לי הכל און וויל זיי הייליגן אויף אלע זאכן, בגין דאחידן ביה, ווייל זיי זענען connected מיט אים, זיי זענען דבוק אין אים, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, תא חזי קום און זע כתיב שטייט אין ישעיה, ישראל אשר בך אתפאר, ישראל, מיין פאלק ישראל, מיט דיך בארים איך זיך, מיט דיך שטאלציר איך, אי קודשא בריך הוא מתפאר בישראל. אז דער אייבערשטער באצירט זיך און דער אייבערשטער בארימט זיך מיט דיר, היאך אתיין לאסתאבא, וויאזוי קענסטו זיך מטמא זיין אתדבקא בסטרא דמסאבא און זיך מדבק זיין מיט מצד הטומאה? דער אייבערשטער האט דיך אזוי ליב, ווייל דא כתיב, וועגן דעם שטייט אין דער וואכעדיגער פרשה, והתקדשתם והייתם קדושים, זאלט איר זיין הייליג, כי קדוש אני, פארוואס זאלט איר זיין הייליג? ווייל איך בין הייליג, און איך וויל זאלט זיין אזוי ווי מיך, איך בין באשאפן בצלם אלקים, איך וויל זאלט זיין הייליג, מילא האלט עס ענק אויך הייליג, ולא תשקצו את נפשותיכם, מען זאל נישט פארעקלען ענקערע נפש, ענקערע נשמות. מאן דיתיב לאיהי בדיוקנא דמלכא, איינער וואס וואס וויל זיין אזוי ווי די צלם האלקים, בצלם פונעם מלך, ער זאל אויסקוקן, ער זאל זיין דער צלם פון מלך אלקים, פונעם אייבערשטן, לא ליבעי פאסט נישט פאר אים, ליה לאתפרשא מאורחא דמלכא, פון זיך אפטוען פון די וועגן פונעם קעניג, ובגין כך רשום לקודשא בריך הוא לישראל, כל אינון דאתיין מסטרא דא, וועגן דעם האט דער אייבערשטער אנגעצייכנט אויף די אידן אז אלע סימני טומאה און די סימני טהרה, דאתיין מסטרא דא, וכל אינון דאתיין מסטרא אחרא, אבער אזוי זעט מען אין די חיות און די עופות און די בהמות, זעט מען אז דא האט דער אייבערשטער געמאכט סימנים אז מען זאל וויסן וועלכע מען קען עסן פון די צד קדושה און וועלכע עס איז פון די אנדערע זייט. זכאה חלקיהן ישראל וואויל איז פאר די אידישע קינדער כתיב ווי שטייט אין דעם כל רואיהם יכירום ווער עס וועט זיי זען וועט דערקענען אז וואס? כי הם זרע ברך השם, זיי זענען קינדער געבענטשט ביים אייבערשטן, ברך השם ממש, זיי זענען געבענטשט דירעקט פונעם אייבערשטן, אן קיין שום פארמיטלער אינמיטן, אן קיין שום הפסק, ברך השם בקודש, זיי זענען געבענטשט מיט אלעם. ס'איז דא א מעשה ווען דער רבי ר' שמעלקע פון ניקלשבורג ווען ער איז געווארן רבי אין ניקלשבורג, ער איז געווארן רב, האבן די שטוב מענטשן געברענגט פאר אים א קאווע, א הייסע קאווע, און זיי האבן געברענגט אויך א קאנטשא מיט מילך. ער זאל האט מען אים מסביר געווען, דא לייגט מען איין, מען קען לייגן צוקער, מען קען לייגן מילך, מען האט אים געגעבן די instructions, זאגט ער איך זע נישט קיין מילך, ווייזט מען אים דא, זאגט ער איך זע נישט קיין מילך, און נאך א קורצע פיצי investigation איז מען געוואר געווארן אז די מילך איז נישט געווען געמאלקן דורך א איד, א איד האט עס נישט געזען, ס'איז נישט געווען קיין חלב ישראל, ס'איז דא ביי חלב ישראל דארף מען זען אדער די איד זאל עס מעלקן, אדער א איד זאל עס קענען זען, א איד זעט ווי מען מעלקט עס הייסט עס שוין חלב ישראל, און ער האט זייער מקפיד געווען אויף דעם, און ער זאגט איך זע נישט קיין מילך, און האט מען געזאגט אה, איז געוואר געווארן וואס דאס איז, האט ער געזאגט אה ער פארשטייט שוין וואס שטייט דארט אין שולחן ערוך שטייט דארטן אז ס'שטייט חלב שחלבו עכו"ם ואין ישראל רואהו, און דער איד זעט עס נישט, זאגט ער אז א איד זעט עס נישט, אז איד קען עס נישט זען, דאס מיינט צו זאגן אז דאס איז נישט, דאס טויג נישט. א צדיק, א איד וואס איז אויסגעארבעט, ער זעט עס נישט, ער זעט בכלל עס נישט, פשוט פשט מיינט צו זאגן ער זעט עס נישט ווען מען מעלקט עס. און נאכדעם, שוין. זאגט דער הייליגער רמב ם הלכות מעשה קרבנות פרק ג', שניים שרצו להביא שלמים או עולה בשותפות, איין צוויי מענטשן ווילן ברענגען א שלמים אדער א עולה בשותפות, מביאין קענען זיי ברענגען בין בנדר בין בנדבה, אפילו עוף יביאו בשותפות, אפילו עוף קען מען ברענגען בשותפות, זאגט די ווייס ואחד אנשים ואחד נשים או עבדים, סיי מענער פרויען אדער עבדים, מביאין כל הקרבנות קענען ברענגען אלע קרבנות, אבל הגוים, די נוכרים, די אין מקבלין בהם, קען מען נאר מקבל זיין וואס? אלא עולות בלבד, שנאמר מיד בניכם לא תקריבו את לחם אלקיכם. אפילו עולות העוף מקבל מן הגוי אף על פי שהוא עובד עבודה זרה. אפילו איז עובד זרה קען מען מקבל זיין פון אים א עוף, אבל אין מקבלים שלמים ולא מנחות ולא חטאות ולא שמות, וכן עולות שאין בהם נדר ונדבה אין מקבלין אותם מן הנוכרי, כגון עולות יולדת וכיוצא בהם, עולות שאינן באים משום נדר ולא משום נדבה. סעיף ג', הנוכרי שהביא שלמים, א גוי וואס האט געברענגט שלמים, מקריבין אותן עולות, שהגוי ליבו לשמים, נדר שלמים ונשאים לישראל, על מנת שיתכבד ממנו ישראל, אוכלין אותן ישראל משלמי ישראל וכן ישראל לכהן, כהן אוכלין. זאגט דער משנה שער קדושה, חלק ב', שער ח' פון רבי חיים וויטאל, המידות הרעות היותר חמורות הן שתיים, די ערגסטע מידות, די ערגסטע מידות, ס'איז דא שלעכטע מידות, מענטשן האבן שלעכטע מידות, די ערגסטע איז צוטיילט אין צוויי, ווער קען guess ן וועלכע צוויי? מידות. מידות רעות, כעס, very good. הכעס שקילו כעובד עבודה זרה. כעס איז געגליכן צו עבודה זרה. וטורף נפשו באפו, און מיט זיין כעס רייסט ער אוועק פון זיך זיין נשמה, ונעקרת משם והולכת לו, זיין נשמה ווערט אוועקגעריסן און ס'גייט אוועק פון איר, ער פיצט אויף פון דארטן. ומתחלף בנפש א מיט די חתומה, גייט אריין אריין א שלעכטער אן אנדערע נשמה אריין אין אים. מתחלף בנפש אחרת רעה, און א גייט אריין א שלעכטע למעלה ממנו, נאך א ערגערע מידה איז דא, וואס? הגאווה וגסות רוח, איינער וואס האלט זיך גרויס, איינער וואס איז זיין זיין ער האלט זיך אזוי גרויס ביי זיך, ישקילו כעבודה זרה, ס'איז אויך גלייך צו עבודה זרה, וכאשרה אזוי ווי א לינדענבוים, וכתועבה און עס איז אומווערדיג, ככופר בעיקר אזוי ווי ער געלייקנט אין גאט, כאילו גילו ממנו כל הרעות כולן, און עס ווערט מזלן געווען מיט אלע רעות. ואין עפרו נראה בתחית המתים, עס קומט תחית המתים, זיין ערד זיך אפילו נישט שאקלען, נישט נאר נישט אויפשטיין, ס'וועט זיך אפילו נישט געבן א טרייסל. ואמנם בעונש מצוה לא תעשה, אבער די שטראף פון די אייבערשטער שטראפט אויב מ'האט געטון א זאך וואס וואס ער האט אנגעזאגט מ'זאל נישט טון, יש בהם באיסור לאו, ואין לוקין עליהם, כגון לאו שאין בו מעשה, ושניתק לעשה, למעלה מן עושין שלוקין עליהם, ושתי חלוקות אלו, וכן ביטול כל מצות עשה, זירוז החמירות הנזכר לעיל, כולן נקראין עבירות קלות, וכל מצות עושה החמירות הנזכר לעיל, וכן כל מצות לא תעשה זירוז שתי אלו החלוקות הנזכרים, כולן נקראין עבירות החמירות ויש בהם מדרגות רבות, ואלו הן. כל חייבי כריתות און מיתות בידי שמים און מיתות בית דין ולא תשא וגומר לשווא, אף על פי שאין בו כרת, בבחינה אחת חמור מכולם, כי נפרעים ממנו משפחתו מכל העולם, ער שווערט פאלש, און זיין משפחה ווערט אויך געשטראפט, און די גאנצע וועלט ווערט באשטראפט צוליב אים, אפילו מי שאין בידו למחות, אפילו דער וואס האט נישט געהאט קיין מעגליכקייט צו קענען מוחה זיין, וועגן דעם דארף מען זייער וואטשן. און נאך איז דא א פראבלעם, פון וואס? פון ענין חילול השם. צו מאכן א חילול השם, ועד היכן תכלית חילול השם, ווי ווייט הייסט חילול השם, אמר רב, כגון אנא, למשל איך, זאגט ער, זאגט רב אויף זיך, וואס איך בין א leader, איך בין א מענטש וואס מענטשן קוקן ארויף, אי שקילנא בסירנא ולא יהבנא דממרא אלתא, אויב איך קויף א שטיקל פלייש און איך באצאל נישט גלייך, איז שוין א חילול השם. because מענטשן וועלן זאגן, אה, ער האט נישט באצאלט געהעריג, כאטש איך באצאל מארגן. רבי יוחנן האט געזאגט, כמשל כגון אנא, וואס הייסט א חילול השם פאר מיך, אם משיגינא ארבע אמות בלא תורה תפילין, אז איך גיי פיר איילן אן לערנען תורה אדער אן תפילין, משום חולשא ווייל איך האב נישט קיין כח, ווייל איך בין שוואך, טאר איך שוין נישט טון, פארוואס? משום ומאן דחזי לידע דהוה משום חולשא, מענטשן זאלן נישט וויסן אז ס'איז וועגן חולשא, איז שוין א חילול השם. ולמד ממני, זאלן זיך אפלערנען פון מיך, להתבטל מתורה תפילין, צו מאכן ביטול תורה און תפילין. רבי ינאי אומר, כל שחביריו מתביישין ממנו מפני שם רע שיצא עליו. א מענטש וואס זיינע חברים שעמען זיך צו רעדן מיט אים, ווייל ס'איז ארויסגעגאנגען אויף אים א שלעכטע נאמען, דאס הייסט שוין א חילול השם. אביי אומר מתוך דתניא, ואהבת את השם אלקיך, האסט ליב האבן דעם אייבערשטער, וואס מיינט דאס זאגן, שהשם שמים את אהבה יודיך, ווען א מענטש זעט דיך, זאל ער וועלן ליב האבן דעם אייבערשטער. א מענטש זאגט, wow, קוק אים אן, wow, דער אייבערשטער האט באשאפן אזא מענטש, איך האב ליב דעם אייבערשטער. א מענטש, ווען א מענטש איז א, איך וויל נישט זאגן וואס, זאגט מען אויב האט אייבערשטער געמאכט א mistake דא ווייס איך חס ושלום. so שיהא קורא ושונה, א מענטש זאל קענען לערנען תורה נביאים כתובים משניות, ומשאו ומתנו באמונה, ער זאל האנדלען ערליך, ודיבורו בנחת עם הבריות, ער זאל רעדן רואיג מיט מענטשן, ער זאל זיך נישט אויפפירן מיט קיין מיט קיין אוממענטשליכקייט, ואם אין משאו און אויב ער טוט נישט אזוי, ער שווינדלט און ער האנדלט, און ער גרויסט ביי זיך, און ער טוט די אלע זאכן וואס שטייט יעצט פארקערט, דעמאלטס שם שמים מתחלל על ידו, ווערט א חילול השם פון אים. און דעם זאגט מען אייביג, מאך א קידוש השם, מאך א קידוש השם, אוי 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 אוי. so דארף מען טאקע מאכן א קידוש השם היינט נאכט, האבן אונז א מורא'דיגע גאסט, מורא'דיגע געסט וואס קומען צו אונז צו די סדר, אזוי שטייט אין די פקודי בתר דא, דער אייבערשטער אליינס מיט אלע מלאכים, די גאנצע פמליא של מעלה קומט אראפ, איי וועסטו פרעגן, ער קומט צו מיין סדר צו ביי דיין סדר? ער קומט צו יעדן סדר, נאר אין די וועלט איז מען stuck אז איין מענטש קען נאר בלייבן ביי איין מענטש, אין א רוחניות'דיגע וועלט קען זיין איין מענטש זיין מיט ביליאן פלעצער, און especially דער אייבערשטער וואס רוהט anyways איבעראל, מיט די גאנצע פמליא של מעלה קומט אים צו יעדן איינעם, און ער ווערט connected צו יעדן איינעם און מען קען זיך אויסבעטן דעם. דער סאטמאר רבי שרייבט אין די, מען זעט עס אין די הגדה דברי יואל, דער הייליגער רבי שרייבט אזוי, שטייט כל דצריך, כל דכפין ייתי וייכול, כל דצריך ייתי ויפסח. זאגט ער ממש אזוי, מען קען זוכה זיין אזוי, אזוי גרינג, כל דצריך, יעדער איינער, יעדער איינער קען קומען צו מיך עסן, וואס הייסט, דארפסט קוים פלאץ פאר דיר, יעדער איינער קען קומען צו עסן, זאגט ער, כל, אז איינער געבט צדקה, איינער העלפט קמחא דפסחא, איינער העלפט ארויס פאר פסח, און ער געבט א פרוטה פאר צדקה פאר א צווייטער זאל קענען זיין ביים סדר, דורך דעם איז כל דצריך ייתי ויפסח, ער קען, קומט דער אייבערשטער און ער קען זיך אויסבעטן ביים ביים פסח פונעם אייבערשטן אלעס, מיינט צו זאגן אז דער אייבערשטער קומט און ער קען מען קען זיך פסח אויסבעטן אלעס, זאל מען טאקע האבן א beautiful סדר יעדער איינער זאל האבן א הערליכע סדר, מען זאל האבן א mindfulness פאר דעם, פאר דו הייבסט גייסט אריין צו דעם צו די דאס, מאך זיכער צו געבן attention פאר דיינע קינדער, און צו געבן attention פאר דיין siblings, און לאזן יעדן איינעם שיינען, און נאך א עצה טובה, סתם אזוי, עצה טובה, מען מוז מיך נישט אויסהערן, אבער אלע שיינע תורה'לעך אויף די הגדה, לאז פאר נאכן וואשן זיך. ביי די שולחן עורך זאגט תורות, ביז דעמאלטס זיי מסביר וואס גייט פאר, יעדער זאל קענען מיטהאלטן, פארשטיין וואס גייט דא פאר דא, אבער די שיינע פשט וואס מען זאגט נאך פון דארט, מען זאגט נאך פון יענץ, מען זאגט נאך פון דעם, איז בעסער אז מען זאל עס לאזן שפעטער אז ס'זאל נישט קיינער ווערן bored און distracted. אבער די עיקר איז, מען זאל האבן א הערליכע פרייליכע פסח. כשר האט נישט יעדער געווינטשן אז ס'זאל זיין כשר. פרייליך, ס'זאל זיין א פרייליכן פסח, ברוך השם לעולם לעולם אמן ואמן.